Ae ua taunuu mai le susuga Folosaitu i lenei taeao mai le vaega a le SAM. Faatalofa atu Folosaitu, malo le usu i lenei taeao, malo le soifua manuia. Soifua manuia Sooalo, ia aemaise foi nua i lenei taeao matagofie, ia ua usu fiafia mai foi lenei taeao. Ia, aua o le vaiaso mulimuli lenei o le masina o Iulai. Tatou faatalofa atu foi la ia ia Aukuso. Ia, e fai lava sina vave foi o lenei tausaga. Ia, ae o lo o alofa pea le Atua ma tului mai lava ni aso e faapena ona tatou faatasi ai i lenei taeao. Ia, malo. E a ma le weekend? Ia, manaia le weekend. E faausugata le Aso Gafua, ae o la e matuai fiafia. Maua le fiafia. Ok. Ka le o folasa ai tu e pei e paoa pe a ki mua le taeao. Paoa mai le usu pe a ki mua le taeao. A lona uiga la ai seiloga e faasusu. Leaga foi ia o la e faasusu muamua. Leaga o ana ana ia o le matagi. Sao lou le, sao lou le malaga mai le aso Gafua o le vaiaso se vai atu. E, la le mea. O le na faiaiga le ma au i le final. O le soka. Argentina. O la lou le malaga mai. Aua agai sau foi faapea o Spain a. Leai. Au tapuai ia i malo Messi. Oh. O Ronaldo ma Messi ma lau alii nga makuaga ne sa. Ia, malo le usu nei taeao. Ou te iloa aua o lea ua tapena mai le Aso Sa o Tama. Ah, e i ai se tatou faapitoa le Aso Sa o Tama. Sao lelei. Ah, sao lelei. E i ai le tatou faapitoa la ua uma ona faalu atu i luga o le tatou upega tafailagi. Ah, ia, ia taua o le Champions Father's Day Promotion. Ai, ia, ia. Wow, tatou champion. Champion in everything. E champion le mea. Ia. O le tatou o le tatou promotion lea. Ia. O le tatou faamoemoe lea sa amatalia i le aso 18 o Iulai. Ok. Ae faamaea la le aso 15 o Aukuso. Lona uiga, le tele lava le taimi e lava tapena ai le seleni ma Yeah. e susu atu ai foi la i totonu e tagatagai foi i tatou oloa ia ua faaalu i luga o tatou promotions nei. Tele ma anoanoai ia tatou le le gata e aoga mo tama, e fai meaalofa mo tama. Ia ae toe aoga le aiga atoa. Pei o tatou home appliances lea, pei o whitewares, ia aemaise foi ia tatou kitchenware, ia tatou furniture, e tele ma anoanoai isi a tatou pei o electronics, speaker, tatou JBL Bluetooth speaker lea, le pau le tatou JBL Flip 7 le tama laitiiti foi na nei. E fai meaalofa mo tama, e faalogologo ia tama ma inu saga tasi. E vai e vai faamanoni ai. Ia, ia. O tele ana o tama, manao e kākā le musika ia e vai vaga ia. Ia, JBL la Flip 7 lea, portable Bluetooth speaker, e 450 pau ai mai lana tau masani, 550. O isi a tatou oloa pei o tatou headphone, ia, e 99 lea pau ai mai lana tau masani 120. Ia, o tatou headphone Bluetooth lea tamalapoa lea. Le Ia, ia, e wireless. E 259 le ua pau ai mai lana tau masani 320. Ia, o meaalofa mo tama, aua e fiafia ai tama, aua e alu i le gym, o leni, ia la e pipii le headphone. Ia, o isi a tatou oloa ia e aoga foi e pese ai foi le tama karaoke. Ia, le pau tatou party box 120 e 1399, mai lana tau masani 1699. Faasolo atu ai la ia tatou party box 320, e 1899 le ua pau ai mai lana tau masani 2199. Ia faasolo atu ai la ia le 520, o le tatou 720, 720 la. Manatua le sa i ai le speaker faiga le JBL Bluetooth faiga le kama party box la poa le 710 le sulu le palaka. Ia. Ah, o le tama la le le toe moomia le palaka. Faga sao le maa. Pei a la e a foi, e amata mai i le speaker le party box 520, le afa o le tama e mea gaka mai speaker. Ah. E kama ngai koso. Ah, Ia. faga malosi le maa koso. Alu, alu. Ia o speaker la lea, o le 720 lea, e lua maa. Ah, Oh. lua maa, lona uiga. Sa fuafua, sa fai e le JPL le, le, foi, le suesue. Ah, o le a le mea mafai ai ona faa... Ah, ua e Umi, fai sina malosi o le speaker. Ah, Okay. Ia lea la na sau, e lua maa. Ma ke, ma ke testing aku ma suesue aku, so le lua maa le, o le speaker. O le a kama, faiga faga le isi maa, e faga le isi maa. Leai, faiga faga uma le lua ga. Ia, e la e avatu le isi, isi maa. A faapea la ke o le faiga tatou speaker JBL, nei te i faapea e faga kemi uma, leai, tasi lava le fagaga umi na faaaoga. Ae a faapea e te fia faalogologo foi na le aso atoa, talai ese maa. Ia ona sulu lava lea na le palaka e, e sefe ai le maa aua ne i overheat. Aua o le isi mea na e vave leaga ai ia tatou speaker. Ia sei ala le maa ia ae sulu le palaka foi na le. Ua ala ona ou fesili atu, ua le tau fai le matou tamai faleaiga lea i Vaitele i le Aso Toonai. Na sue la se matou speaker aua na faaaoga le matou speaker. Matou na e leai ni fale, leai ni palaka e tatau ona avatu se tou generator. Ia ua le maua se matou generator. Matou le matou speaker. O le lua pesi ae pe speaker. Oh, e pei nga ma ia kama ngai faga le ma. Faga le ma. Ia nga play ia la ia ia uma nga ma ia se mai ave faga ia ai sulu le si a. Sulu le si. O le tele e moomia le lua ma. E ola le speaker la poa ia. E ae e fafaga la a faapea nga i ni spare. Spare e lua o spare ma. Ia mafai anga. Wa o le ua faatau foi o ia matou ia spare ma. Ia ia ma o speaker. O fai ko le tele lava o fakasiga ma aemaise lava nuu ma afioaga. Ua le toe i ai ni uaea tosoa ma ni sipika. Se tasi lava le speaker foi lele, e tai pei la o le faamoemoe lea na fai i le pea a le Aso Tofi. Feiloaiga a le aiga o Faumuina ma le afioaga o Amaile. Tasi lava le sipika. Ia, ma e i ai le sefe o nai aiga. Ia, ua aga hae atu foi le system. Ah, ma toe foi e tagata foi tau le tupe. Ia, tasi lava le sipika tu mai le isi pito ae faaaoga mai ma mics foi e lua cordless foi. Tusa o le tatou speaker na e alu ai le mic. Ah. Ia, e alu ai mic. E lua. E lua, ai e, e a foi, e tasi ia le, e le speaker, ae le lako ai se mic i le tama lea. Whakau ese ala mic. Ia, e lua, e i ai foi ia tatou ituaiga mic loa maua i o i tatou faleoloa. Tama fou la nga e mawhai ona kape le mic ia mea foi lea o faapea la lea e pese mai le pese sao. Ke tago lava omi le mea nga kape e Fa karaoke le mea. Kape le mic le leo a le tagata la e pese mai i lana Ae sau nga le Ae sau nga le instrument. Ia, mawhai foi nga omi le mic nga JBL. Mawhai nga omi le mic nga le instrument. Ae nga le tagata la e pese mai. Sole. La la e maua i o le tatou faleoloa o lea foi products fou nga loa mai le product line fou nga loa mai JBL. Ko ngā mea le le kau test lou leo. Ave lou leo le vaiaso lea fa AI mai e le manaia. Ae o ngā ke o manaia i kou mic. E laku ai kongo e whaeasease aku ma e testing. A faapea ua misi ma le AI. Lona uiga la tau fa AI. Fa AI loa la. A matua manaia ka ko speaker ia. Manaia le iso lea. JBL ia ua tele a ia pe sao le saunoaga a. Ia tele ana o a foi o Faatasiga ma nuu. Ma ekalesia e mo e whao aku i kongo. Ia, o le sumpa. Ia sumpa. Whawhaingofie nga whea. Ia, e mawhai whainga kongeki. Link uma speaker e pe fia speaker e valu pe kamala afa pe whao kamala po afa pea. Ia. Pe ale ka ka whaiti. Awol. Mo ia. E moi. Wanga whakaikai o le whare oroa. Se lua aku la, wai mawhai anga whakaikai mai le ultimate body box la poa. Se o lalo le kama lea le 120. Kongeki uma le kama. Mea ngā ua i speaker JBL le product line lea le Kasi ale JBL. telephone e play ai. Kasi ale telephone e kongeki uma ia speaker uma nga. Ia pule la ai a whape wha o kamara poa ia. Ni ai ua uma. Pe ale ka ka le RSA. Ke ale ka ka le RSA ko ngore. Te le suiga ua i ai nei le auala tekonolosi. Ah, ua pei ua ua faafaigofie ia le tele o o mea ua i ai i lenei vaitau. Ah. Sa le saunoaga. Okay, manaia, ia. Ia, o isi a tatou oloa, ia, tatou mee mai le itu a tatou Samsung, TV, TV. Ia. Ia, o le tatou 32 inisi lea Smart TV a Samsung, e 950 loa pau ai i le tatou Father's Day, mai lana tau masani 1299. Ia, e aoga e matamata ia, a tatifaga le tamā ia ma le lakapi. A, ua le faagasolo. Ia ma le World Cup a le lakapi liki. A, le laka mai. Oketopa. Ia, e vai. Ia, big screen ae makuaʻi kauga le, a, le kilia mai o kamakāʻalo. A. Ia ua i ai ia tatou TV e oo ai i luga i le 9 8 inisi, Samsung. Ia loa paʻū maualalo le tau. Tau a le tatou 43 loa i ai le 1299, a le tau sa i ai 1999. Ae latou fua ai la surge protector i tatou faamoemoe lea, a, tatou promotion lea o Samsung TV. Tasi tausaga le warranty o tatou Samsung. A, ia, a o isi a tatou TV, e tai 6 masina. Ia a o tama ia, ia aua leaga high end brand. Ia e tatau lava ona umi se tausaga e a foi, e run ai ma within that 1 year warranty. Ia a faapea e alu alu lava lau TV pe, e alu alu lau TV ua le ola le sound, le a se ia technical issues foi ngale, ia ona avatu laia e faaaoga le warranty, within 1 year warranty. Ae a faapea Ka pau ka ia oe. Pau ka ia oe. Leai la. Ia e fai lava la e oe. Malie e fix e oe. Mo le fai e oe. A leaga ai ua kali e fai e oe. E leai se mea la koe a mai e. Leai se mea la faaaoga. O le a TV ke le aga i ai. 98. Oh, okay. 98. A le, a le foi, 98 i nisi e alu atu ai ma le sound bar, toe alu atu ai ma le surge protector. Kai pei o le o le sign nei ko tolo a. Laitiiti. Ia, laitiiti le ma. Laitiiti. Ua ua uma ona vaai ai ia. 98 na ave lau 98. 98 na na ave Kisimasi. Oh. E fai atu ali. Kisimasi. Oh. Kisimasi na ave lau 98. Ai ka makamaka ia pua ai la. Ave fai o makamaka ai pua ai ki ina ko ka komi a. Loko le anga sorry. Fa mai ia. E pau foi au o ka ua maua la ka kupe ngā me te whakau e lole 98 i gisi. Ke ofo ke 98 i gisi ia wheke mea o ngā ia le fale ai. Ah, sorry. Ah, sorry. Ke ofo, sorry. Oi, a ngalo e ke oi e foi taimi o la e fiafia inga ia o puaa e oi e. O me ki ko a komi. Aua ne i ngalo iā oe, e le na o le tagata soifua e fia faalogologo i le musika. E oo foi i mea ola. Matua foi le fale foi lele o Charlie lea, Western Land lea, Aliki lea, Falemoa. A alu atu i totonu i Falemoa lele i le Kaumapua, e i ai lava le fale lena lea faatoa amata ona tau fofo atu ai moa, e tā ai le musika. Oh. Ke atu la e tātā ai e kelu, la e pese e kelu. La e pese i mamoa. Ioe. A faapea la, o la e tā le musika i o i moa. Ae fai, ou fai atu le fiki na e vaai ua galue le matou asiasiga. Au fai atu le fiki na po o le a le aoga le musika. Ae fai mai e faafiafia ai ia le mea o le moa. A oo la le taimi e fai mai e faafiafia ai le moa ina, ai o le pao foi lea o le tone o le, a, ina ia ola fiafia ai le moa. Ina ia oo i le taimi e fanau mai ai, ae maua mai ai ni fuamoa lelei. Lelei. Ioe. Tusa la, e i ai le fale lena e ta ai le musika tama lena e pei na o le tama vave lava. Ina uma loa laia lea pe fia ia tausaga, shift lea i le isi fale moa lena. Slow music. E ta ai foi lea o le musika. A oo la i le taimi lea ua shift mai i le fale moa lea o le a faafofoa ai, tama la lena e leai se musika. A o le moli la, e le bright, e sui la le moli. Fai mai o i gā e faafofoa ai le moa, e malama ane, le a lau fua i ai? Malama le po e tasi, 30,000 fuamoa e fanau i le po e tasi. 30,000 fuamoa i le po e tasi. Ah, e whanau, e kusa la e vai moli, kusa e le bright kele. Fai mai leaga e sesega ai maka o moa. O i ngā la lenga o mau wā mai lola aikia. A whapea, a whapea le mawhai ka whai moa. Ka wera mawhai ka whai puaa. E whaai la ia o makua la ia. Whakau Steve ia puaa. Ua ofo, ua i ofo aka ka la kore le ipo valu ingisi lai pa pa la mai. E e kua ko le fale. E ma kua la fe wa ia ngea pua vo le le a maka maka mai le aka vo le. Ai o a whapea tolo. Ki ngā maka i ngā kai ki ki. Sui mai se aka. Ia kolo i ngā tolo e lo sa tolo. Ki fura ka moana mangu e li whakawa mākou. Ko fia makamaka koe i puanga le sau ko. E wala ko vesiti. Tonga e lai kau su Stevie al matou kalesia. Ka vai foi lunga upu. Na fai ia. Kele kele le 98. Oh. Kele kele 98. Ah, Ia la kele le falsa. O le kama hoa ke manga avi foi lunga upu. Ia la kele le falsa la ku kau mangingo mai ua whakekele upu. Ia, kama e lava. Screen protector. Leai, e aoga manatua foi la le matou, e foi le matou falesa. Leai, manatua foi le matou falesa i Savaii. Falesa le ga melekisi le ga umusa i le amataga o le tausaga lenei. O le SAP foi la i Savaii, o le isi meaalofa le isi taulaga soifua o le matou ekalesia. O le a? O le o mea o TV ia. Okay. Papii i luga, ae o age ai la upu o le pese. Ia. A, tusa la e pepese lava le fai pese. Ia. A alu atu la le tagata foi lea taeao e leai sana pese. Ia e alu age lava la i luga i le... Na tonu lava la le Ia, I think o le o le 32. 32 inisi ea po o le 48, e le manaomia se TV lapoa foi lea, aua manatua e tau faalapopoa upu o le pese. Ia manatua e fua i kakala e mamao i tua. Lua. Ia manino mai le vaai upu. Se i vagana ai ko ekalesia e tau aso uma na o atu lea tau le iloa. Se o ke ofo sole. Ia aua o le isi lea o loa lea ua agai ai isi ekalesia e faatau. Aemaise lava ia matou ia ekalesia Pentekoso. Faatau ia TV, ia na pei le mala e sao lelei ia e. Ah, sole. Ah, vai Ma TV sola ia o le, matou. o le, o le screen protector. Ia, Ah, koe gaming. taulia. E le o koe. O ao ngā tama lea o le smart ua le ngale luga o le YouTube. Oso mai luga Le pese silo i ma mea o le po mea a le mea. protector. A loko a le key protector i le fia loku. Ua, woki atoa ua e pei o ia E lea. alaga la o le mea e manaomia le protector e faga ai le mea. E. A o le TV pei a Leai o le player TV e player TV Oi la pa o o mea. matou i Savaii Ko kusa e ke le TV, laptop. e TV koe protector. E. Kusa e TV ia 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 le isi pito. A o luga la e faga i le wall foi le langa pae Ia, pae. sa- A e faga la i le protector. Ah, O le eseesega. level Eseese level. Ioe. A mea le koe whakau maki protector e whakawhaka i pua. Ala. Ia tau sole mamaluga ko ia sole. Ia au kakara ko aoga o. Ko e fesili. Le iva valu inisi ia. Ei. O le lei so. Ia ka fesili o Lele ia le whanau fesili. iloa. Ia lelei foi le fesili. Ioe. Aua lava Ioa le ka ko fesili. iloa koa ia le ai e makaukia me whaonga. Mea vai ngā ringa si i lunga i tolo kai 500 size 2. Ioe, ia. Kai 500 a whapea o le makamaka le TV i wawhalu. Ioe, la le Ua mafaufau. koa pua ua poko a. E malie li. Le pau whai o kapa o kau o size 2. E le whaingofie me o le whawhanga i size 2. Manaia, manaia nai faapitoa ia ua lea ou te matau atu o le faapitoa mo le Aso Sa o Tama. Ah. Ia ua laga e uma le Aso Sa le la sau. Ia. A o le isi Aso Sa loa le Aso Sa o Tama. Mai vai, ua lea ua, tusa e uma le masina le Aso Faraile. Ia. Aso Sa muamua loa le la sau. A o le Aso Sa lona lua loa le aso 9 o Aokuso le Aso Sa o Tama. Sole, ua, Ah, sole ua uma. Kia. Ia. Ke lea maanoanoa ia tatou oloa ia e Manaia. Ia tatou kitchenware, ia o tou iloa ia mea o tau rice cooker, microwave, ia o tatou o nā matafilua, Ia. o le flywheeler, o le tipoti wheeler, o le toaster, o le auli, o nā umu, o le tatou barbecue grill. Ia. Ah, le faalato uma i le tatou Champion Father's Day. Oh. Tele maanoanoa ia tatou oloa le itu o tatou furniture, tatou recliners, o tatou wardrobes, dressers, o tatou sofa beds, ah, ia o tatou nightstand coffee table foi ngā au tafa le le moenga. Ah, wa e tama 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 matua e wa e tuu ana fualaau ma ana i puvai Puvai. au tafa. Ia le ia ia ma drawers foi ngā e tuu ai tonu po a ia ia ana tusi. Ia e 399 le pau ai tama na tatou nightstand lea coffee table le mai lana tama masani 599. Ia e tele maanoanoa i isi a tatou oloa le faaalu i pei o safety gears a tama. Ah, Yeah. e ia package pei o tatou safety drop vest lea, ia assorted color, ia 38 tālā lea ua pau ai mai lana tau masani 60 tālā i le lua vest. Oh, Ah, manaia. ia o isi a tatou oloa tatou safety drop tail vest, ia ma le JB's HV polo shirt. Ah. Ia e 79 tālā le pau ai mai lana tau masani 108. Ah, mo fai tatou safety glass, 22 tālā le pau ai mai lana tau masani 33 tālā 50 sene. Ia o isi a tatou oloa pei o tatou JP Visitors safety glass, ia ma tatou reflectors safety shirt foi ngale, polo shirt. Ia 115 le pau ai mai lana tau masani 160 tālā 70 sene. Ia e maua foi ia special ma tatou vest ia ma tatou safety boots. E 139 le pau ai mai lana tau masani 175 tālā. Tusa o le pito lena alii Falasaai tu o le pito foi lele mo ofu foi e safety. Ia safety. Faigaluega. Faigaluega. Tama. Ia na mo tama le le alu le faalekise o le SWA. Kamuta. Kamuka. Ia a faapea ngai fai lau pisinisi konekarate kamuka, construction. Ia avanoa tonu lava lea faatau ai le kogiga a lou aufaigaluega. Ia, pe te fia fai meaalofa foi i le tama i ni ana safety fou. Ia lea tatou fua ia ma le vest, ia pe alu atu ai foi ma le, e ia tatou special lea alu atu ai ia koki lima o le pulou, ia o le polo shirt, o le seevae. Aua e Ua ala ona ou fesili atu nai kamupani foi mo auala. Ka ke ala atu lava foi lele pasi atu tai Aleisa. O le o nisi kamupani mo auala e leai ni latou totogiga faapena e iloa mamao atu ai o le tagata la e, la e galue mai foi. Aemaise autafa o le auala ona e fai si maaleale ma faale o taimi e saosao ai lea o taavale. A na e pe manaia nai Manaia ia toniga na. Ia e iloa nofia ai foi. Ia ma le isi a togiga, o lea ua ou matau nei, ua manatua le vevela o le la. E aoga le ovalola. Aoga le ovalola, le pulou, safety boots, Ia ma le maka. Ma le maka. Le ovalola e moi e vevela ae kava ai le kino mai le la. Ia, kava ai kino mai le la. Aua e kakala loa le tama, ia fai o lou afu. Ia la matua sefe a oe e te le mai. Pei la o fafo i o i Filipino. Ua o faiga aga pe a o i le rice fields foi ngale. Kava o makino a tama nga. O fuli ma umi o koki lima o e fai ia fusi foi ngale ia ulu. E leai ma se a kakala mai ia ofu a tama nga. O la e nomu a le tone, le skin tone. Ae a matua i afu a tama nga. O le fa mai o lako kai konga, a ua e umi nga ku kongo le la. E le kai kai nga faalogo e lakou le se ma'i foi nga le pea uma nga nga fai galuega. E kusa e mai ala e okay a lako faalogo nga. Wa manatua le ae umi nga i ku kongo la ae muu solo lau kino. Ia e ke faalogo atu ua iva ma ma e ma'i. Manaia, malo, faafetai. Le aoga la nga o tatou safety gears. Pei ona faasoa atu foi i lenei taeao. Ia, ou te le mananoa'i a tatou oloa na e faaalu ai pei o telefoni, Samsung, i le tatou Champion Father's Day. Asiasi i luga o tatou SAP page. Ia ma filifili mai ai. Ma e sua atu i totonu e fai lau faatau, ia agavaa ai foi online service. Lo i ai le aufaigaluega e lo o nafa ma tatou online service. Ia te asiasi ai i luga ma fai lau faatau. Aua ne i galo tatou thread promotion lea ua out foi. Lea amatalia le aso Tofi. Ia tatou thread promotion. Ae faamaea le aso Toanai, le aso muamua. Ia lagona, matuai tele lava le taimi e toe lava tapena atu ai foi lau seleni e te sua atu i totonu e fai lau faatau i tatou promotion lea, thread promotion. Ia ae faaauau lava ia tatou Champions Father's Day promotion. Ia o se faasoa atu lena lenei taeao. Malo, faafetai. Ia, faafetai tele a Folasa manuia tele ua faiva. Ia, i lenei foi vaega o le taeao, tatou toe feiloai foi i le aso Gafua o le vaiaso fou. Ia, ae manuia tele lua aso. Malo, faafetai. Ia, ae faafetai atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i le lagolagosua a le tatou kamupani, ia le agai atu foi i faiga faatau i aso uma. Ia alofa le Atua faatutumu mea gaogao. Ia foi se leo ua faaopoopo atu faafofogaaga i lenei taeao. Ia, e matua atu na ae magalo i se leo auauna. Ia, ae manuia tele tou aso Samoa, alofa Sam ma outou. Tai.